Le 18 juin 2026, la MINUSCA a décoré à Bangui 600 casques bleus dont 53 femmes du contingent rwandais en reconnaissance de leur engagement et sacrifice au service de la paix des Nations Unies en République centrafricaine. La cérémonie a été présidée par la représentante spéciale du secrétaire général des Nations Unies en Centrafrique et chef de la MINUSCA, Valentine Rugwabiza, en présence d'autorités militaires centrafricaines et des membres du leadership de la mission. Today, 600 personnel are being decorated, represented here by a few due to ongoing operational commitment. Our primary task include, among others, ensuring the protection of His Excellency the President of Central African Republic and his family, securing the presidential palace, safeguarding Boko International Airport, protecting MINUSCA leadership, ensuring the protection of civilians and maintaining freedom of movement within Bangui. Lastly, I would like to commend the officers, men and women of Rwanda for their dedication, discipline, and selfless service over the period of 11 months. Your resilience, professionalism, and commitment to duty have brought honor not only to the MINUSCA, but also our nation. May this medal we receive today serve not only as a symbol of recognition, but as a constant reminder of our duty, your sacrifice, and your unwavering commitment to peace. Pour les Nations Unies, ces médailles constituent bien plus qu'une distinction honorifique. Elles symbolisent la reconnaissance de la communauté internationale envers des femmes et des hommes qui œuvrent quotidiennement pour la paix, la sécurité et la stabilité en République centrafricaine. Your contribution was especially significant throughout the entire election period. In a context requiring heightened security and constant readiness, you successfully supported protective operations across the country, and you helped create the conditions necessary for citizens to exercise their democratic right peacefully along other contingents. You can be proud of what you have accomplished during your deployment. Your service has contributed directly to the implementation of MINUSCA's mandate and to the strengthening of peace and stability in the Central African Republic at a critical time, historical time for the Central African Republic. I would like, through you, to express the mission gratitude to the government of Rwanda for the continued and exceptional contribution to United Nations peacekeeping and to peace efforts in the Central African Republic. Déployé à Bangui depuis juillet 2025, le contingent rwandais s'est illustré par son professionnalisme dans l'exécution de nombreuses missions de sécurisation, y compris des patrouilles de longue portée, et contribué aux efforts de stabilisation et de désarmement à travers plusieurs opérations. En complément de leur mission principale de protection de la population civile, les casques bleus rwandais ont démontré solidarité et compassion envers les communautés locales, notamment à travers les activités civilo-militaires CIMIC, au nombre desquelles la distribution d'eau potable, l'assistance médicale aux populations détenues, des travaux communautaires et des dons de matériel scolaire aux élèves.